Bismilláhir Rohmánir Rohím. Añí Nur Muhammod Arkanir torfóttu Ruáingga KTVr purógaramoré soóinna bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík, 6 mac, 2018. Toi añí kissú zoruri hotá loiyaré aiccí, zibá néki Ruáingga fonná uggúa asé yá, ibár sombonde Bormár Mogóle ki hoódde, onorálla kilíp dir, onorá fúni saibá bóli acá gorír. Bormár Mogóle ehón zala zontorane bazí giyói, hítara hoódde, ibá hoódde de asé, uggúa nakís koum añárár nozorot, añára boddoro koum, añára decóitta koum, iín decót nái de hodún de asé koum, iínottú hoóde fonná uggúa boni giyói bóli tará háiya susor mazé. Hoóde añára uggúa decóitta koum, añárár zobin, añárár dec táki baade hoóde de asé, añáráttun de asé, añára Bormár fonná borabor, añárár Mogór uggúa alok fonná nái. Hoóde koum ibá de bicí torki ói zaibou muúmikká zaiyaré. Héndilla hoiyaré tará becá-becí sinta bábonat, becá-becí zala zontorani ói giyói taráttu. Toi hé sombonde de asé, e kilíp ókkol de añárár mastor Cómsu sábor, añí de asé onorálla dir, acá gorír onorá fúni saibá bóli, toi fúniyaré nizoré nize buzíba bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fonná óilde ibá yá zibá sáñcor mazé dekór onorá, e fonná ibálla ehón Mogé zala zontorani ói giyói, koum ibáye hoóde endilla uggúa fonná keén fai félailó, añára keén banai nofaillám, añárattú kiyá fonná nái? Yían hoódde ó báiyain, onorá fúni sóiya kilíp fana. Assalamu alaikum, Rohingya Language Schoolor gurufór membar ókkol bekkún gom asó bóli acá gorí, Allah taala bekkúnoré ettehad ettefak sáñte rakók, hás gorí aró macállah. Onorá bicí kucíc gorédde dekír, Allah taala kucícoré jari rakók. Rohingya language foríbolla bóli aró foródde yían Allar hañsé lak lak cúkuriya, bicí cúkuriya. Hás gorí aró yían tukkán onoráre yar agottú yó añárár murubbi ókkolé hás gorí aró Nur Muhammod Kullumi sáb yó buzái félaiyé Rohingya languageor babote. Toi añí ekkána gorí aró ezafa goittó saidde eriya, uggúa add gorí dibolla saidde eriya, ki bóli hoilé, onorá fúniba, kilíp lamba óileyo. Toi aziya Bormáye ki báfe só, Mog ókkolé ki báfe só, añárár Rohingya languageor babote ki hoó só onorá, video ekkán laimmé aziya. Rohingya, All Rohingya Scholar gurufór mazé ek báiye aní diyé. Toi video híyanor mazé bout dhílla tará báfer, onorá fúni só. Toi maáin nogoríba diri, ibá honó hóboror guruf noó, tobiyó ekkána gorí aró onoráre kúc hóbori dito mone hoódde eriya. Te hítara bout dhílla hoór uwá héçe midiya ókkolé fusár lodde, zibá néki ar uggúa maiyafua asé, ar uggúa óilde zibá néki ací añctor eskuilla fuaindór lidar, Mogór uggúa Kukuji bóli hoó, híbattú fusár lodde héçe midiyaye, híbaye juab dedde bóli hoilé, ki bóli hoilé, Rohingya hoóde híba mani Bangladecóttu aiccé dé, ítara hoóde Sitangor elakar, ar uggúa maiyafuaye hoódde mani ki, Sitangor hotá baade Sakmar hotá, híin loi aró milai aró Rohingya ókkolé zuban hoóde eriya, hotá ókkol hoóde eriya. Toi híyanor babote bout dhílla ítara discussion ókkol goijjé híbar mazé. Toi hoitó saádde ki bóli hoilé, tará aziya hoóde bout bosór óiye hoóde tará mani Arkanor mazé roiyé dé. Roi baade taráttu hudún mani ocánti perecani zahér gorí aró e zibá néki Rohingya language banaiyé, ibáre héndilla mani ítara bicí kucíc ókkol goijjé. Tará zuban añzi no zaga fán, tará zubanoré kayem rakíbolla bóli aró Rohingya ókkolor bicí kucíc ókkol goijjé. Hás gorí aró baár decór mullúk loi aró bajet ókkol bicí banaiyé. Banai baade héndilla baár decór manúic, baár decór ambassador ókkol loi aró dol ói, midiya ókkol loi aró dol ói aró e Rohingya language, Rohingya zibá néki fonná asé, ibá banaiyé dé eriya. Toi bicí thiañ hóssa goijjé, ítarattú bicí thiañ asé, bout bosór goijjé ítara kucíc. izzotoré rakíbolla, Ruáingga ókkolór izzotoré rakíbolla, Ruáingga ókkolór muúntu héndilla mani tháiransa boni aró hotá hían azin aza gofán óngorí aró banaiyé dé eggúa language. Toi ibá hoódde mani ki gorí félaiyé, register gorí félaiyé, Unicode boni giyé goi, code or nombor óilde, Unicode or nombor óilde 639 lombor, 39 lombor eriya, héng hoói aró tará hoór. Ar hoódde iOS ógiyé goi, ziín niki computer system loi aró ki goré, lekí teki fare. Computer or ma lekí faribó, computer or ma fori faribó. Héndilla gorí aró tará ki goijjé, kucíc ókkol goijjé, bicí mani kamiyab óiye. Ar 2006 de 2007 or ma de ítara mani 5 February, mani 2017 or ma de tará ki ógiyé goi, kamiyab óiye. Hétun híya foijjonto iOS boni giyé goi. Héng hoói aró hoiyé, aró hoódde mani ki buli hoiyé, itará mani iín elóm hondilla gorí toiyar goijjé buli hoilé Ruáingga ókkolé A adde Z foijjonto, ABC loi aró de Z foijjonto ki goijjé, English or ma de mani ziín niki Roman buli hoó, híba bana félaiyé uá. Héng hoiyé, mani C ttu ki goijjé, itará hátthu híba aní diyé, Bormar hátthu zibá asé híba aní diyé héng hoór. Mani ziín niki ar hoódde N ottú ki ainné, O ttú eggúa añárar uá ki hoó, ŋá se, se hoóde híba ariya, híba aní di boóriye, ek ek kudún giyattú loi aró mani ítara mani banaiyé language ibá, héng hoói aró hotá hían hoiyé. Hétolla buli aró ítara hoódde aziya hoódde só, hottór bajet loi aró hodún thiañ hóssa goijjé gorí aró tará hodún dilor mazé guzoijjé dé, dilor mazé ocánti fai aró hodún goijjé dé, mani ítara aziya hoódde ki goijjé, language uggúa bana félaiyé. Aziya hoódde mani Mok tháiransa ói baade yó Moke kessú gorí no fare. Aziya tará mani e gañor mazé tái aró tará hoódde Bormá hotá yó no zane, kessú saáddo no zane dé héndilla look faiyé dé héndilla asé. Aziya hítara zuban nuá zebálla buli aró Ruáingga ókkolor zuban nuá, zuban zibá asé, hotá zibá asé, ibá nuá zibálla buli aró aziya hondilla kucíc ókkol goijjé hétolla buli aró añáráttu yó tarár uzu sai aró endilla mani gorón sa, Mok ókkolóttu yó gorón sa, aziya Moke mani tháiransa ói baade yó gorí no fare. Tará gorí faijjé. Hétolla buli hoóidde aññí, ze honó uggúa gurubbát asé, zeduggún Ruáingga maa boinain asé, elóm ibá muúntu bicí kamiyab óibo, bicí héndilla mani dorhari laibó. Hár uggúa mobailot, kompiutaror mazé onorá ehón mani translate gorédde iín gorí diya no foribó ar honíkattú. Nizor zuban loi aró hoói faribó, hóbora hóbori fúni faribó, hóbora hóbori buzí faribó, hóbora hóbori hoói faribó. Zuban ibá loi aró. Hétolla buli aró hoóidde, onorá ze zentú faro, ze ze decót asó, onorá e Ruáingga language ibá foribá buli aró acá gorír. Allah taala bekkúnoré foráibo bouk, hás gorí aró foráibo bouk. Tana tani no di aró oriya. Bout tuani aille Ruáingga language. Ibá zettómma register óiye añáráttu ibá forónnan bicí zoruri, bicí beétor. Aziya uitaráttu dó zodi Mok ókkolóttu dó hásorolla dó óile añára kamiyab óiye dé yiánor mazé. Toi e elóm ibá añára keéngorí aró córi diyum, hétolla buli aró hoóidde, ze honó uggúa gurubbát asó, ze honó uggúa zagar mazé asó, elóm ibá fori faille bicí beétor óibo, bicí beétor óibo Ruáingga ókkolólla, maa boinaindolla, baf báiyaindolla buli aró. Háir hotá lamba óile yó onoráre maf sai onoráttu, onorá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.